txhob paub thiab yuav nyuaj tag npaum no, thaum ntawd tsis txhob yuav koj. Es cia tsov coj tsov mus, cas ntshe hnub no twb tsis lwj siab npaum no. Cas txhua yam yuav yog vim nus yog xwb, xav xav los mas xav xuas khau rau nus yog. Vij, kuv saib koj lub neej twb zoo kawg sav, cas ob hnub no liam taiv na? Yawg, muab lom zem dhau thiaj muaj teeb meem. Chiv thawj ces yus muag xwb kuj tau npam puav, poj niam kuj nyiam kawg. Tab sis ua mus ua los ces yus ces haus tid ces poj niam ces rho qw phob ces khiav mus sib nrauj tas no, nyuaj siab kawg. Nej neej haib kawg yom na. Kuj cuag nkaus cov nam Hoob Koos thiab os. Yog ces kuv maj hauj lwm thiab ces lwm zaus wb mam sib tham dua na. Ub, nyuam qhuav tham ob los xwb cas maj mus luaj os. Kuv yawg yuav plab vas tsis zoo lawv ntshai cov ni. Muaj neeg them rau koj os. Leej twg, cas kuv yuav qhov npej them nyiaj ntej rau kuv ne? Nkag siab li. Koj yuav mus dab tsi os hluas nkauj Hmoob Qawj? Kuv yuav mus nram hav khaub los nrog Hmoob Ntsuab. Kuv ntsug koj mus hab puas laib hos? Noj quav los? Koj tso quav. Kuv tsis noj quav, yog koj tso quav koj mus. Hluas nkauj Hmoob Qawj, tsob tsawg tsuag npua tuaj ntsaag tuaj lawm os. Hluas nkauj Hmoob Qawj, tsob quav tsawg tsuag aub tuaj pem nuav, aub aub. Tsob tsawg tsuag tsis tsuag aub tuaj lawm hab hluas nkauj Hmoob Qawj. Mas mas tso aub khiav lawm lauj. Lub aub khiav puag tod lawm lauj. Koj ntshai aub ko ces khaaj lug xwb puas yog quav puas tau lug? Lug los. Cas nruab hnub dhia, npau suav hu nkauj ua me xim nrog nws cov tom pog laus tswv ntxhiab ntawd ne. Tsis na. Ab pog laus, cas kuv npau suav hu nkauj nrog koj cas yuav xu siab luaj, ntuav ob peb zaug hauv tsis tsim, yuav luag tuag dab ntub tiag. Ua cas tsis tuag kiag thiab lauj? Kuv tus neeg no ncaj kawg nkaus na, npau suav dab ntub li cas qhia koj tib si, koj tseem kom kuv tuag dab ntub thiab. Yog thaum lam tso dag xwb mas. Koj tus koj yeej muaj cus paj xoom tsis zoo, koj xav kuv tuag koj thiaj tau nrog Fab Maiv xwb no mas. Ab, nruab hnub nruab nrig yuav tsaug zog tsis pw hauv txaj hauv es, pw ntawm koj es npau suav lub liam no ces ho npau thiab os. Koj nrog kuv ua neej ces koj lub cev los xwb mas, koj lub siab nrog Fab Maiv xwb mas, xav kom kuv tuag koj mus ntsib Fab Maiv xwb mas yog. Yog, nyob mas the vas das. Lawv tej nkauj txhav qaib nraug txav neeg ces pw qhov no ces tub muab kuv tsa coj pw txaj has. Nkauj txhav qaib nraug txhav dev txhav twm ces tham npau suav rau ces kom yus tuag thiab. Niam ntxawm, cas kuv pab yus qhov twg los pheej muaj ib niag neeg pab thiam tas li thiab, pheej tuaj yuav paj tshais nram qhov rooj tas li tiag. Ua rau kuv xav paub niag neeg ntawd kawg li os. Raws li kuv pib cas lab nas mas yog nws choj tsam me xwb os, nws rau qhov nws nyiam koj heev. Paj Xeem Nuam, koj nyuaj siab dab tsi? Kuv yog uas Xav Lob Phum Npam Teeg Nuam, kuv tuaj daws tso koj txoj kev nyuaj siab. Ub, yawg Choj koj tau xu siab dhau os. Kuv twb yog haib tag npaum no koj tseem tias xu siab thiab. Tas maij thwv, tshaiv maij daim. Koj tsob nyuag txiv txaus ntshai cuag li. Tsob tiag puas to mus thuv ntxhiaj haiv no na, yuav tuaj puas poob koj txoj kev nyuaj siab. Lawv cas tuaj daws tso tas ntawd koj yuav tsum tau zoo xwb. Ub, xu siab dhau. Choj. Tas maij thwv, tshaiv maij daim. Ab, cas tsis paub yus qhov haib li ne, ab tau niag txiv muaj nrauj ntshe zoo li no. Ua tau na, kuv twb hnov nws mloog nkauj Suav kawg na, kuv thiaj ua Suav tuaj rau nws saib no. Nws tseem hais tias nws tsis haib thiab nws tsis nyiam thiab, yuav tau mus ua mus lam nplog pob. Yog kuv tau koj, kuv yuav hlub koj zoo li tus me mos ab mos mos liaj pub mov rau koj noj, kho pam rau koj vov txhia hmo, tsis pub koj noj kom koj sov tag mus li. Choj, koj yeej tuaj nthe txhua yam rau kuv kawg li, xiam kiag qhov koj tsw tsw rog xwb os. Paj Xeem Nwm, cas koj ntsia qhov ko xwb, koj tsis ntsia qhov uas kuv khuam xam maj kiag li. Txhob xav li cas os, kav tsij mus nrhiav tus kuv muab xoom rau koj, kuv tsis muab xoom rau koj. Ntuj, kuv raug tso txoj kev hlub lawm os. Ntuj, tsis muaj khuam npav li os. Leej twg na? Ciaj tuag. Ub, Choj Tshav Mib, koj tuaj pw dab tsi tej no na? Raug hluas nkauj pas tis xes kev hlub, chim siab pw, kho siab dhau. Kho siab cas tsis mus zaum tej qab ntoo uas ntxoov ntxoov ntxoo es hais kwv txhiaj lauj, hu nkauj tej ntawd es tuaj pw tej hav nqeeb no dab tsi no? Mus zaum tej qhov xyuas yaj ces tej kab noog pom ces txaj muag. Sawv, txhob pw lawm thiab koj, lwm tus tuaj pom ces lawv poob plig koj tseem tau poob qaib poob qe hu lawv plig thiab hos. Ua, koj neeg tub mas, qhov chaw zoo pw kawg, tos cov poj niam nyob nruab hlis lawv pw tas txwv, chaw zoo tag zoo pw kawg, koj los pw saib cas. Tsis pw os, kuv muab kuv hauj lwm sawv mus tsev. Zoo nkauj kawg. Thov txim me, tso koj sab pob. Ub me, koj yog tus niaj hnub nqa paj tuaj tshais ntawm peb qhov rooj os. Yog mas. Yog li koj puas yog tus kuv yuav khoom qhov twg pab them nyiaj tas li na? Yog mas, koj kuv xwb. Ua cas koj tau surprise luaj rau kuv na? Twb yog nyiam nyiam koj tsis paub ua cas thiaj ua li ntawd, kom surprise koj xwb. Los koj tau raug kuv siab heev li os. Kuv cia li nyiam koj lawm tiag. Mus ob lub paj no rau koj. Los, ua tsaug na. Mus. Ua cas me nej xuab luaj li? Tus ntawd kuv twb tham lawm na, neb tsis tsim nyog ua li no na. Me xuab xuab na, tsam li me mag na. Koj cia li pab kuv na, yog koj tsis pab kuv ces koj mag na, koj cia li mus hais rau Paj tias me tsis muaj xuab dab tsi na, txhua yam yog kuv xwb na. Ua no, muab ob las npias koj. Koj ua kom tau qhov lwm no. Ob las npias. Koj ua kom tau no, koj hais tau koj mag. Me, tsob koj su siab, koj dag Paj os. Kuv dag dab tsi lawm, Pis Tawj Quav Yeeb? Paj tias me tsis muaj ib npaj, me ces ib hnub thaum kuv nyob haus yeeb, tus es yuav khoom thiab pab koj tham nyiaj rau koj, yog me tug xav xwb. Tsov tom Pis Tawj Quav Yeeb, cov no koj muab kuv tshuav ua tsi na? Koj paub tias kuv twb tau tam sim no los mas. Kuv yuav xob ntag lawm, mus si. Koj tus dej mus ko na Pis Tawj Quav Yeeb, koj tseem has lanv kuv thiab los? Tsis mus tom cov kev phooj ywg txiav tua na. Paj.